Siin Paide muusika- ja teatrimajas toimub täna EMTA Lavakunstikooli 28. lennu viimane diplomilavastus, pärast mida ongi meil terve hulk noori diplomeeritud näitlejaid taas juures. Tere tulemast! Terve kolme vaatajatega võib huvitada asi eelkõige seetõttu, et täna teeb siin laval oma esietenduse seriaalist Litsid ning Lõks end otse rahva südameisse mänginud noor ja imekaunis näitleja Anna Ingrid Margus. 12 vihast ehk Reginald Rosey näidend 12 vihast meest on klassikaks muutunud haarav kohtudraama, kus näeb laval tervet 28. lendu, mille lähipäevil lõpetavad 19 noort inimest. Kahtlemata on Ingrid saanud oma lennu supertäheks. Tänu rollidele TV3 sarjades Merivälja, Lõks ja Litsid. Tervist, mina olen Alice. Alice rolli eest Litsides kandideeris Ingrid ka Kroonika meelelahutusauhindade parima naisnäitleja nominatsioonile. Ma tahaks teie juurde tööle tulla. Kuidas tunneb noor näitlejanna ise? Kas tema suhe publikuga on pärast neid praktiliselt igale vaataja maitsele tehtud rolle muutunud? Need küll kliendid ei ole. Ei tunne tegelikult. Ja ei saaks öelda ka, et mingi väga suur kuulsuses ära oleks, et võib-olla ma olen lihtsalt nagu natuke rohkem pildis olnud tänu nendele seriaalidele. Aga publik võtab ikkagi niimoodi ausalt ja otseselt vastu meid. 19 lõpetajat on küll päris suur number, kuid soovime Ingridile ning kogu 28. lennule edu, sest näitlejaid on vaja nii headel kui halbadel aegadel. Mina arvan, et ükskõik, kes siia tuleb, ükskõik, mis juhtub, meid on igal võimul vaja. Ja sõja ajal ei ole valuuta mitte kuld, vaid armastust.